mukene ngosoma so ibuku bitatu muri cyo meta shingu tumakonde bwangu bona ngege kone kwandika mukende ge kurukunga abakorinto ya kabere 13 no gosoma kwa ni sana mulisi ya Jefferson nayo kurua comment kana someri bunge bitomara kogenda bono next step 13 isana otabanga erenge inwe matinya sa taraga ni balisto beigo otabanga erenge inwe abanyene emioyo ino gusemure aso kwegena eteme inwe abanyene guse timwe manyeti nga Yesu Kristo nare asemure murizwedendeke erenge inwe abanyene emioyo ino gusemure aso kwegena matomulisia abantu abanga makiaya kero tokoragana nganturu kwegera tokotera sekwaya tukutikariza kira lituko akeza tanga ite yo bintu byokoranga noro kwegera erenge gusimura asigentoki aso kwegera oro mulisi na kweli baga onyala koba kokurwa a comment kubwatekana no gutwara kwegera mbiyamo nasengenjo gwakole tobosakyo biya kwaletire kebungo buneke kia Bakorinto ya kabere egesieri kia gatano keke gotebanga okwegena waito buna ntwe abakristo dikoba nogosemeria ase mwanya wantu kurende gutware uboroso ase Kristo Yesu wa kwanireke kia kabere gerie kora kwanega zonga examine yourself yani bwerenge ayebweka bene ekara tukuligereria ase uboroso bwense ekero amarikaya arikuga inkororore nga onyene omo lisio ngaga nabwate ekasini yaye nabwate mo muromo abo oyole omonto ekutrate prominent monto wechinguru monto manyekanete yes ero bono akwigara otebanga kende gionsi kilina atake na bongo kolerwa kwara it is just a phone call away ase Kristo Yesu teri boigo ngabonekere gwasoete ase gonde yokwegena ose gwasoete ase batiso ukarukwa ng'ae bono kwatorigwe teri boigo ase Kristo Yesu no kwabeka samarika yakabere ng'a examine erenge nigere lituko ase lituko chinsa ase chinsa okorigia obosio bwa Nyasaye kerengaki bwerorenga nigore getirianda kerengaki bwerorenga tubwati onde oyu bweka osemerete in Kristo Yesu biamono okwegena gwaito gukonyara koba tokotebigwa ase imemo na samariko inga ngukira turi nona asaria tima yetiko seningi kwanera aria ase twanyorete mwanamuke ori omusamaria biamono ori kana naito yani nabwata abantu mbarenga ororo babwata omarufu abantu mbarenga bamanyekanite abantu mbarenga ororo barenga babwenia ase chinga gichiria lakini obasemeri kwae kwarenge ase Kristo Yesu ere gweko manyana datenga kora kuone ngana okwegena kwae yani Kristo akateba ngatanya korora kwegena kunga bunokwo kora kuone engana mbarenga obare gocha barwari omwana ori mbarenga obare gocha bakore none bikone lakini ere agatwara okwegena gwetera ya amang'ana konyora igure gwetera ase Kristo Yesu ng'akara kwane ng'ana nanyora gosemeria bebono mulisia soko beke ng'ane byang'a okwegena gwaito oboroso bwaye buno mulisi natieka kubeka mapema oboroso bwaye nigo buraseng'o Yesu Kristo kana tubwati okwegena tokumuwenera ng'o Nyasaye abantu bobwate into binge begenete lakini okwegena tugukwanera no kwegena kukurwa seng'o Yesu Kristo bon comment umulisi yes biamono aso kwerera aso bwagari biamono ono okwegena waita si Yesu Kristo igo kubwikanira muno koyana amina it is the breath of a Christian kero koyana iga igo bono kubekore oxygen embe ongo yebekora embe yarwo yaso amanyinga erinde yakonyo mubiri
bona ase omokristo engaki nere okonyora ng'a chitang'u chikoba nkoraba chire kobwatekana na egento na amaroro omonto aganeti, lakini ekero kia omoerio ngucha ore kwanyorana yaya nyasaye oitabire eki naki toratebe ase lesson ya rero abanto mbare okonyora bagotwara chitang'u lakini omoerio oye Jesu Kristo tokoraga naende otokonya erinde okwegena kwagendera gokina muna omote okonyorokeigwa amache biamana igokugena ngoganiri gokina muno mulisi kunyaga gote examine yourself taibo nandi bono mulisia twekenda stokwana ngaki umate inyorange lesson ya sobwenge nogokina asengo okwegena ase Kristo lesson ningi ase Nyasaye. bon ekrubwa tukwegena umulisia engane tutayira ujumuntu na birbya twebeke byigweke ekrubwa tukwegena umulisi naende abalisia yani abalimu nigo mukari kurukunga inibona abasani bangu banyasa igusome kibungo tumakwenda bono ngegekone umulisi bono tira segekone umulisi wakone rothia segekone yani mwalimu wako Yakobo 2:20 na isete benga amarika gaikiraniwa aliagoteba Ibrahimu nigo amugwenerete Nyasaye naseng'enche yo akabarwa koba omonyene oboronge igo akarukwa omosani o Nyasaye mulisi ng'ane ndo chimwe yiwete Ibrahim yani Ibrahimu akarukwa omosani Nyasaye nchikara akarukwa omosani Nyasaye ase ng'enche abwate gento kiokwege okwegena libuli omwalira budo mwalimu wako yani mwalimu Jefferson ng'aki tokonyora okwegena oko maete bado gatobe kuborosubia kera osoma Abarumi 10:17 na kitokonyora okwegena oko mulisi tenge some nataka ugikuri bwangu wagakara chingi cya 10 kasara nataka yani kogendete gotubora yes ninyare gokotebia gose gokiera ase eng'encho yaime mono ng'a Ibrahimu akarukwa omusani o Nyasaye ase eng'encho yokwegena amina Ibrahimu ekero tokorigereria korwa engaki eri mpaka ekiareke ase taiyo amarika arikire okwegena konge buno gwa Ibrahimu. Ibrahimu nabete engaki entambe akabe engaki entambe aire irang'a buno okorigereria ching'ana ng'ani chia igoro lisha sobwangu okora ching'ana ng'iri chiri chia igoro chionsi nabo ekiare kiao nabo abakurumaega yao barache koba buna ching'ana ng'iri chia igoro lakini ekero tokorigereria emiaka abete na engaki achite konyora omwana oye onde taiyo ori gotwara okosemeria gose okwegena buno kori gwa Abrahamu ekagera akenyorera erieta kwa omusani Nyasaye memono ekibungo kenagosoma keotema yoko kwegena oko gokorwa gosoma kitabu kia Abarumi 10 norochirwa nurwa 15 asayo okwegena nigo kogocha sinchira yokoigwa naya tokoigwa nigo agocha korwa seling'ana ria Kristo gukino kutugukina gikatomenyere mato ugwatanika nkoro gatiyo gosoma no komenyera wikatusome na komenyera ling'ana liango ria Kristo mwalimu wako bono ine abantu abangi baganire bikone kero baganire bikone bamara kumanyanga okwegena okwabongo koreteki nkoreo abantu bakurkunga ase ekero Kristo arenga asobwiko bwenseye abete myaka 3.5 niga arenga kunyakoba gakurandi lakini abantu abange bari kumutunyana ebatagete bikone usaba gento ki egekone umulisia toengo bono okwegena oku bikone kitokora twarire gwikera boniga bigoturuknya kene okwegena akorteki ngoro lakini we nabo nonye bitari gutuka mbwegena twarenge ng'a Yesu Kristo naro mulisiri bagane Yono mulisi ongaga yes egekone abasomi abange bagoteba ng'a can you prove yes
that God exists. Abasomi abande lakini batabegeti okwegena kwabase Yesu Kristo natworoki igo bono babekiro obong'aini bwabo gutaka kuburia egento kunenki nga Nyasaye buri nero ntongete kare abalimu bakare b'Ebiblia gutwara barenge obokong'u oroche muna nu igagotebia abantu ng'a eyariganie etoigo ng'ochere ngaki yimbura nja gaturi ana seruru ikwende akarure nsebo bukenduga buri umande bono nkugani yarenge okwegena kwa igoro abana ba Isiraeli baminyokiwe n'Abamisiri Musa natebirie ragagabo enyanchi gatanenekana abana ba Isiraeli mbabwate kitangutangu amachinga kiaratanenekana igo okwegena waito akaroto gukurigereria Yesu nakorete bikone biagerete bika konya abantu gutwara okwegena lakini Yesu igasi atari arenge nakore bikone erinde baigene Nyasaye omutumite naende gintu kinde erinde bari abandi batarenge kwegena eyenkuba yarenge muna nenchirende yokubakonya lakini abafarisayo bado mbarengo ororo basomete lingana eri kapisa guchime lakini abange mbabegete okwegena ase Nyasaye igo lakini ari kurigereria ase lesoni ing'ange egekone ebikone biarorekanire mbirororo twarorire chisegi eyenkuragero ugocha kwa Yesu Kristo eria kabiri naende ine mbikone kinaende tutagete twabokire naende twarara twatara chirori Nyasaye otokonyire mbikone kinaende tuganeti somwali bemono mwalimu wa kasoko bikane byange bikone binge tokora samagi maitu kuba mono muri Jefferson no mwalimu wako okonyora bikone mbere bikwanda Mathayo 24 ibyo nsbibi akoreki bikiranire boni yigutoroka ngantu abakristo babono etwente gutwara okwegena kwa bwango mono ase ngenjo nyabana baba Israeli begenete karoso muri Deuteronomy batara ole binte binge ntubona muri zande mbikone kitokoreki tugeneti umwalimu ndatubara kituchiga bwa sensemeyo mato mulisha mwana ebikone na chanda abantu asamatuko yomwali kaso Matthew 12:38 John nebekire gab John 20:30 and what 31 abantu ole bakanitenga wikebege kone ekore abire kone mana kuegena ngekene Kristo nakorteki naro mwalimu wako nakuwa ningana gaene no mulisha otbanga abantu abange batanga okotanga Nyasaye naro proof Nyasaye nakorteki naro ekero gusoma Zaburi 14 eyenote bango muntu muliri ni gagoteba moyo Nyasaye takorteki tayo muri muntu irega tworoke ki abantu bakanetie bikone bamana korra hani kwena kwa bale tokoranga wike bikone bikoreke bamara kwegena okugena ngokorteki ngoro muri istirenga naye mwalimu atigira wako asante ikitoka enderete gingendrete konya gukwana ningo saba tugore gitabu kilikia Marko 8:11-12 ngoto kikire none kiare kiria Yesu arenga so wiko bwense na keirane tino nyamba liba arenge nere konya koreire bikone lakini bado batagete barore kieke ebikone nero yu Kristo Yesu ora asenga kieye otokoreire bikone nande bado turayena okoigwa nga togenda sikete togenda twarangeri kokogenda oikasaria ogo kokoigose ne chuba kokoigose na amache kogocha okobese biasara ebikone bigokora kieke bigokorekana indubono nande nturancha nga twakorerwe bikone nataka turige ote baiga Farisai bakaoroka bagachaka kwamererania na Yesu bakarigia aborokie gekone buneke manyererio kurwa iguru bakamotema agaichana asumu ikoye akabora naki ekegoreke ekegori tari ekegori naki ekegori eke
gekorigia egekone ekene nabatebirie ekegori eke tigekoegwa gekone buneke. Amina. Amen. Ekero tukurigereria ing'ana eriyoka yesairanereretie. Yaani ng'a batagete barore ebikone gose barore egekone, yaani agaichana ng'a tararora aye konyora akorere kieke abakoreire. Omorisia ngwatieka gokwana ng'ana ki bono iga ntubwate nonye ne reference bible Kabisa. ntubwate ebuku kabisa erikire naende tokworora amang'ana aria arike naende twanyorora na amaiso gekone nkende nkeiyo musumbo nyasaye nakwana ng'a none ekero okoyana origereri paka aba basomire bakorokwa chiphilosophy basomire mbakonyara kobeka omonto ayane omonto nyasaye bweka oyure omotongi nere obwate chinguru chiokobeka omonto akore kieke ayane eki naki egekone kia bene otoetirie ase emerinde emenge otoetirie ase amatemu amange gento nkeiyo naende toratake torore buna egekone tokobori Kristo Yesu atokorere ase ensemo yaito ekero tobwate oboroso bwokwegena gekogera ase amafundisho gose ase amegeria eiki eye niga goteba ng'a totware okwegena intwe abanyene onye tobwate okwegena ntotakeiri kotaka naende gekone kende gekorera ebikone bionsi pio tokoreire naria tobekerete amayo tobekeire itobwenerete tomobwate okoboko musumbo nyasaye timati nkorarora ore omwana obwate emiaka 2-3 okogenda na ise nonye ngochia ase omogobani nonye ngochia eduka iga omobwatete okoboko mwana oria ise nataka gotambuka epara egari gekorwa rogoro omwana oria akogenda kare kifua mbere akogenda tata no akorete kieke noare mwana oria nataka nonye Mulisha keigo na bulisimera. Amen. Hello Nsoko TV. Bwakire buyangongo kwana nere. Aya nama yanda ba Patrick Nyakunuma tanko rumatunwa gesima. Mbuya mono Patrick korwa gesima. Mbuya tole. Mochango asele asoma igerio. Asa megerio lende chengo tenga tiga bantu toba abegenu kabisa to tokolere nyasaye. Bali bale meire tua tema koba eliageke baganitie mbiyamo na ina mayanda babo. Mbiyamo na mayanda babo bali tukurigia nyasaye oyo leo tukuriringana yo kwegena. Mbiyamo no morisha. Genda konya soike. Asante so mochango meya. Ase ngakiye intubona ni totakeire to none bisia toire omosombo nyasaye. Yes. Tari kento kere raisi igo otebanga no bwate family tari kento kere raisi igo konyora no na soko be komotwe tari kento kere raisi igo koimoka kwarambura okoboko kwanyora ngo kwate kieke mbuya kore nyasaye nto tokoreire bikone itotakeire totwara okwegena buno mwana ori omoke obwatire okoboko na ise ogotara nere omanyita kende gionse ngorarorore mwana ogotebise ogotara na magoro lakini otebise ngorere gari yes ingigeko era komotebi abwate okwegera na ise gento keyo kera musinye bona na internet totakeire omusombo nyasaye na bari bonzi batorigerete asembeo tomanye ng'a tato itore igoro ere akuru kumanyara gento kiyo kera musinye twaro okwegena togende asare nande noboremu asekere gento na asekere ng'ana twebisa asare ere nere getare ndutaka nande gekone kende gionse ebikone ebi omate Lucifer ekera utetu kurugoro ebi mariko agoteba ng'a alirusho na truth that ya maraika aria ya chinguru gicha ichumusunte mpaka bono iga birecha ngokorare nere bikone byaye ebi bikogera onye tubwati okwegena ora twaro munguso ogende mbiyamano omurishia abwasi watigira tatu mwalimu wako amen tegento ekero somo kia Mathayo natika ugikwana 12:36 mpaka 30 ekero soma Mark 7 okonyora orenga none ekero gosoma abakorinto ya kabere 13 nogosoma kwae yani 11 bakwenda 14 gari umurisi nkonya mwalimu nkonyora ore gari ng'abantu beke abantu bekiare kia matuko yo mweli ukitore boniga
nigo baraganie bikone iri banyako bakoroki Okwegena. iri banyako bakwegena umulishia ebikone byonsi bigokoreka sense omwarimu bikone byonsi bigokoreka sense nigo bikorwa sinyasaye Ebikone mbiroro bikorwa And miracles. chief photocopy. Nonye nari Misiri. Chingiti Exodus 8. Chingiti ebingiti mbiarosetu. Biare koroma abantu. Ebi nebikone binde abaraguri. N'abarogi bare korosia gutaka kuorokia abana ba Isiraeli nga yaya na hindu tubwate chinguru cyo korosia ibikone lakini Musa akabatebrigerera ngo igorari omuturi igoro enyiti neraria nabete natebiuna Nyasaye enyimbiri yawo cyo guteka bengito ndi bwensi ori kumurigereria Nyasaye igarenge kubwena amen igobona ukwegena gwaito nebikone bibinde byonsi igo binga muna chingiti chigo turuma chire ase chioborimo bigo turusu tokore ibintu borego lakini tuligeri Yesu obwegeni gwaito no wokoba memono because we are walking by faith not by what not by sight yani tuli antubo korole ibintu ntuna abantu bakora ganto ki bokwegena baiti amangana y'uburuti bwakana na karumwa ncumuriri okondigereria ondigere tubona iga amangana y'uburuti bwakana na karetari amangana yokorora na amangana gento yokwegena kogera omulisia no shetani nabwate uwezo nabwate chinguru nabwatika gotebali Yesu Ufunuo 12 yokora n'umuriro oikikurwarari koruguru kwarumulisha igobona abantu mbasa kumenyera ibikone bari samatuko yomwalio abantu baje kuminyoka bakagerete nga ekero bakwende kanisa no bokonyi baguchia kero bakwende kanisa nebikone baguchi endagira nagentoki nebikona amangana imani togote nga twerenge namangana yokwegena ebintu bitali korekana pero bagumulisha bitali korekana nando nyine bikone tukuryo mulisha ebikone Nyasaye tokolire binge nkwate baga bomoyo ebintu byaba nitugari gore yagento kiye kisege cyahikiranire nturo chimechana ya trade union sino bakwanda mana haki yetu ne kwana se James 5:6 akoreki ahikirani ye bikone biru bukataki mbiro lakini Nyasaye nda togote ngelenga ki okwegena weito tali asenchira ye bikone lakini nonje toko birigina biro bimbe kataki mbiro omulisha bono ine ntongerekia sana nari kuririe amegiri akangoki sana nga Yesu nkorari ukwegena waitu ntuna kwa kachenga ga twabira ntu ba theater se kanisa Yesu nkorari ki nkorari ukwegena waitu ine nakibona kare korora ukwegena ukugwito mulisi toire asengana ibwangu mulisi matena muna tokoligereria ase amegeri ayo nataka toligerere no enkuru magega ekero Kristo Yesu arageretia abantu chiri bwisano ambiona akarageria abantu chiri bwisano nande ekero agenda abantu bakamentekana egonde nyinge ikamentekana lakini ekero koligereria asa chiete megati eliga korekeke kaisa na ngemeke injachi gotoka abange obairanete migati injachi koena nobuna yarenge egekogera Kristo Yesu ereniga abaita sengenjo yendagera ya kemobere chinga kiechio lakini bono barumba mubwati asengenjo arengo mwana Nyasaye bakamubwati asengenjo yemigati ndagera bono iga ase ekiareke asa marika machenu togote bungana ki nonye tore ase egonde yokumubwati ya Kristo Yesu inche no molisio ngaga naye no musombo Nyasaye wako nagenderete Kristo Yesu nagenderete korokuina waito ngaikure nonye tokogenda twensi erengo tomurekare oyo maso oyomo nando oinekia ngayigwa ikire nakeke twa kwanera no nkurusi ko gaiga yegotebangana kiugo kinase obwamate na Nyasaye litukase lituko wikatoba monere kato kuri gitabu kirikia Matayo ekio kirikia Matayo isano isateke mukia ge10 ngorora tole Yesu toligere no kirikia Mark no yo mona bakwigora kirikia Mark egikuru kumali koinye ekongo kiae kemerongene
mbori getori Yesu una abete ga kororo yomo oyo bwato kwegena na ndira ba kororo no ase chinga kiechi otabaiga akari Yesu moigwa gakumia agatebia abamutunyanete nekene nabatebirie nonya nasaba Israeli tindanyora okwegena okore bunoko akaro kolgeria Mariko inye emerongene akabatebia nakimukuobo muri no kwigena oyin Kristo Yesu liria chiete agakoraki agatenenia emerinde eria senyancha ekero tokurigeria marikaria matangani musombo Nyasaye gwakwana nkorora tore omonto ochete oyo orenga omonene ase abarwani esegi otenerete abantu emia ase Julius man otenerete abantu emia ere akamanya ng'a Yesu niga tenenete ense yonse okwegena kwaya none kera motebeti ng'a ngochande akamotebiga basomba ba Nyasaye bari turase mbeo na bari turi gaiga amotebeti ng'a inche ontenenete abantu 100 nekero ngotebia oyo ng'a onchoke saidi eye ongochoka buna kibosikari na inche nare gotaka okwane ng'ana ng'a omwana oria omosombo oria one akore kieke awene igorioka na Yesu agateba tinanya korora kwegena konge bunoko ekuna kubona kwegena tutagete tutware ntubari bare abe safari egoro inga nonya tugosaba ng'a omosombori Nyasaye bwene tugosaba omosombori Nyasaye nyare ko bakagokonya kakorwa sendi bare ime tutware okwegena ng'a litukirimo Nyasaye nagukwane ng'ana yaye ande koreke uno gwanja kwa korete keke kore uno mosombo oyo na bamotebetiga ninji chaka motebinga akuna yani nchirendete iyo gose ng'ana te iyo irageroche ayukwane no tokurira ro nigaria kana na itkuman oria aso okoro okwegena gwaito eritwa renge kururitangani orio mate omo subati oria orenge omukanani ari bare gusasima chinyasaye chiarengo chimbe akavuga ati Kristo Yesu mpaka Tiro igekogera maete ng'a oyo nero mutori bwense maete ngente kingia cheteka ndeka ikangerera asubwagare ng'a tari rasima intutura se kanisa tutwaro kwegena abense Kristo Yesu ngokwana regaria agukwana regaria asinga nonye mugosinyu gokora emirimo nonya magenda bakoraki nabakora tari rigeneririe ero baria pare no bari na sobonyaka bari no na se gokora obwibi bari bibage binene bari na bwa magena Kristo Yesu aratumeke engaki eria kera nga se Tiro abasomi no saba Yahudi bare ngora babwatelingana lakini oyo omusubati oli gosasima Nyasaye ero kwigena kogoso ime yagatebanga kware gukwana lingana lioka omwana onanya lokobiki akobwena ekera kwonete igo na ndu mata marika batebangana ki chinsa chiri cheigoro isa no ibere ekera igeteka na baboriti ngo omwana oyo india chagete kubabuya agatebunga korugoro chinsa chiri isa no ibere okweke na bwate agatara chimaeli asoko genda litukelimo osumba wa Nyasaye ekera yesachi gukwana lingana intwe nkarenga tu no nerese ni nkarenga tokonye soma amegiria buno muntu oyo oli ko kore kwerende oli asante oli ko wenda korora okubobwene kurase Kristo Yesu agatara aseri tukurigima yani okuno kumurigi ngo kumurigi Kristo Yesu bona na into togotegwa seki areke ngana ki onyo kwegena gwaito korogo kongu tutarana na Kristo Yesu gaki oyero rengase egosase machinya sai chinse ndurende to kora somo bikuno na matukabera se iki yani agatara na ndiri akwa Yesu akwana teganga aso kwegena kwao robo bweni umwana ori asarenge chinsa chiri edagekeri eri agachaka koigubuya bema no murisha sokwerenga ne byangira na somwalimu wako asokomentera somurisha tigira inyira turasengana tanga turasengane gukwananga okwananga okwegena
turasengana ya gintoki asumulishia kwa Yesu okoro. Yesu okoro Yesu na okoro kwegena kwangu Kwena, waitu bono mulishi ne na turabwatira ni bintu bya sobango bono kwegena kyota kiri gutwara kwegena kongana kerengo ngero ki kwegena akwera boro kiwa bakamwicira Kristo pakal komatenga abona tokoraki mento kwegena kwa Endo kwenda waitu. Yesu abatebeti bono twarorire abana amini aboroki wa Yesu Kristo bagotara nere igika barange nere mbaroche munago kore ebikone mbaroche tari gutumia manganande ale kombo lakini bado mbagendete kunya kuburi naki naki mbamuburi nga totebingo itukoki orairane ukwigena kwa itonkoganitie amasabo twakurigetinga amasabo ngokonya ari ukwigena kero tukurigetie lesson chiaitire ibere isato ntoroche ebibilia even practical prayers enjera tubwenete tusabe baka ekaburina twabire naino bakomuri tuoro kingo nga tugusaba tato iturigo igotorochi ng'egente getang'ani Yesu ngwancherare ng'a okwegena gwaitu na bintu binde bionsi ogokora igo bikorwa ase tata nya ori ore igoro our father what tato itore igoro erieta ria orisiku kogendera igo so togoteba sovereignty of our Christian faith erinde tomente chinguru etwatebe taringa okwegena nokweyana okweyana bona egotoa oxygen bona kero oxygen yato egotoa chinguru igo okwegena gwaito ndoroche no mo swati ori orenge amanyinga are goiteka emiaka 32 ere iga igene tenga ingikari ankune nkune angena Yesu na bwenire muna mukunete amanyinga agatiga goiteka bono esenjuriano muntu munene kabisa abantu abandi ngusuka barenge paka kamate yaya tagocha bwone umutenene bwerigana abantu abo igo nyasaye nero korru kwegena waitu ntuli korru kwegena waitu na belese niego to tebire aro ngaki ando nsiase tuli tubeke okwegena waitu kiagero okwegena tari gento okora tari gento gufil tari gento ratebe mune thermometer temperature y'omubiri libere ringana iga no kogendera otaranere na kubeka okwegena ase oburuso bwaye mbya mono mulisia asokwera mangana yenga okwegena waitu kwa kwanda bwe mefane mya kabisa the centurion whatever the centurion mo centurion ulia esavantage ta bwa tuira simata 15 anyway lakini bone ntungira nabo ulikia otebanga mulisia komenta ni genta kwana mweta antu baba tutu aru kwegena gitokorene sana tumana okore bintu okwegena tagetena kikungana usembe kike bungo ekibungo likia Luke Luke 17:5 kegote baba wanafunzi bagate baya bono monene tukale gusaba otomente gento ki omoika otomente kwegena nkwegena kito keto mwana baba bakora yani baba kwegena keto konene sana bama kunya ko ba kora gento kebi ebintu moise kito gento kwegena kongana aso kwegena gemongo so mande kere keturai otomente aso mulisha tigira aso mwalimu gwakatigira 17:5 abatumwa bakamotebia omonene tomentero kwegena waitu omonene akabora onye mwarenge no kwegena koreng'aine bune ntetere y'omote onga buno mosabisabi anga mwatebia omokene noyo simoka bwesimeke nyanja noro anga no baibwira kwena tate kwena kongana na kimulisi aiga Kristo Yesu tatageti kwegena yani kolia yani tora nonyo kwegena nkoli in terms of measuring yani atagete just believe abide in him yani ukwatane
amonere ngo gwatwire Yohana 15 okwanire eng'ana okwegena kwao nakoba buna entetere y'omusabisabi ase kenyamombo batete ng'ano ne mustard seed igere enke ekero yasimekirwe yamera yakina aiga yatwara chinsagia aiga chinyoni chiacha aiga eminyama yacha nse yanyora ekiriri chinyoni chiagacha obate ekera kwanete entetereye buna egokina yani okwegena gwaito okine rituko ase rituko tobwatana monere tokine buna entetere eri omosabisabi ekero yakinire ebinto bionsi musombo nyasaye nkoigore ng'a gaki amatemu na mange ase nyomba yane gokogenda onsabirani aye bono naye kwabekire ebisabo gwatwarire ekiriri ase eminyama gwatwarire ekiriri kwarosirie chinyoni chiabekire ase nyomba chiabo chiabekire ase omotoria oria we mustard seed orenge just entetere yani kwabeire omumuso bono kwabeire okwegena kwao gwakonyire abange memo murisha sokwerengane yani gabarimu egenturi tikotamagari ngaki muntu otanga kwena kwane korogoke yani okugena eidhanu bwato kwegena ostokalitiki tobwati bono no kwokoro gosinini nyasaye ka ugutumia gokora makumia na kibakoretera entetere ya gentuki sorry sogokonache mate omoliki na bari kwera asa megeria ye wiki eye natumigete omutandao omutandao oria noe n'omonto obegete egento egeke ebese nke ororo onye gwatagete goswap onye gwatagete gokore anything nabo gotumika ase engaki eyo yani nebe gichayo ore connected lakini nochobe ng'a bono gwatumire kera rituko wifi gwatumire kera engaki omutandao oyo gwekerero onye tebwati none esiringi rituko erio aye bono togotanga ni ngome ya wifi aye bono nabo kwayarire igo byakirage ase ng'encho kobeka eng'ana ebia twarire amang'ana y'okwegena buna akarama yakirage twarire ase gitabo kia Matayo twarire Mariko naende Nyasaye oturaire byakegima twarire okwegena okona kiwente konyara koba kogokora emerimo nsome quotation ya mera agotebanga ase nchiriria omoikomo chenu ogotusukia twegene omubisa bw'echinkoro bw'emioyo yaito nigo aganitie ng'a titwegena gose tutuguterare okoba okwa Nyasaye ase amagima aito ogotegena okwo nkoko kogochengerwa ase omoyo waikeire tiang'irore okwegena okogochengerwa ase omoyo waikeirwe chinguru chintetere chie chitang'u nigo chigenderete kobusurwa n'omobisang'o birecha eng'ani nabere engia kabisa eke Nyasaye omoikomo chenu ogotusikia tunyakoba tokwegena omobisa birecha nere noare okoboko kwa kaberega ensemo ya kaberega ninkia okora neni ga gotumbeya ataete ng'anto okora ki ntwegena igo nere bia tomutamere nakoreta chitang'u nga doubt koreta gentoki chitang'u ekora kero gosoma no ne gitabu kia Genesis mwiburi tubwethanya kuringa nabo mwana Nyasaye atebeteiga abakorete nabatebeteiga igo bono ikatobe makini gose tobe maiso ase ng'encho omobisa birecha nene gagendete gotegita ng'otongo ase gentoki asamagi maito bono togana otumokoke kore tutaragenda omwarimu wako totengo bono kwegena tari okweigwa maito kwegena tikori gentoki okweigwa rero nyigwete ndio bokimane chinsaka rero igo nyigwete nyegene Nyasaye rero nigo nyigwete bono onye kwena nguri okweigwa okwegena nki toire bwa tiga igo togenderete igo ntagito nkuri question some kuri egitabu kia tai Mariko Kianda inge chiaye 24 Kianda 24 toda tukurwa kutana gutumuka Jeremia 31 neyemo
Wateba kianda 24. kianda 24. Yes. Alafu na Jeremia 31 ekebungo kiaye 3. Othanga bwango iso mwana uri agakiriogi arera akabora. Negenire konya asogo tegena kwane ni ore biya. Yeah. Othanga bwango iso mwana uri agakiriogi akarera akabora. Negenire nkonya ase ogotegena kwane. Jeremia 31 verse 3. Jeremia 31. Bono kogendete kuigora. O nyise omwana uri niga bwate okwege no konene. Mwana kiyo mulisi mwara ikwara toa. Ine okwe mwana oye konyora karwarire. Ine Nyasaye moyo rabwene. Digede nonye na Ayubu. Abasani baye nkogenda barengera kini era atebete yes, but I know my Lord lives. Regardless enchira ababande barenkomo como tebi. Gaina Ayubu. Aso kwege na waito. Aso mwana oyo ise otwariro kwegena ase Yesu na kiheko era amusabi. Igongaki nabo noine ntu abayiburi. Nabo tugusabira abana baito. Yaretire egento tokoroka o intercession prayer. Nabo ku request muna elders, nabo ku request prayers jikobe kanisa na Nyasaye kuiware erinde otomenta ukwigena waito. Remerenga 33 ndangerie na inche ninkwiranĩrie ninkorokia mang'ana manene abisekanete ayo tana komanya Nyasaye ototebiri tumurangeri taringa tomorore rero mbegete yangagite ekara Nyasaye taringwa uramorore amange ayabisekanete narayo atoete chingurunga tuyabwati narari atoko yabwati then onye konyanchete mbwatia amachikane elinde tutware ukwegena byamwe bemero mwalimu ntate wako yani mwa Jefferson o mentaso mwalimu atigera nandi kubwa mono akero kwegena gutariye feeling kwena gutariye ndoki okuiwa bona kitu tokomenya so kwegena rino nyankuri rero ngwete nsabenya sa rero nyuwete mwegene rero yani tutaibo kitu tokomenya nyokwegena tukuri ukweigwa kwangu kwegena waito wika gokine amina ase Kristo Yesu. yes Tari okweigwa nga no ngigento sinintagete gento rero tinkaigwete gosoma buku rero ninkaigwete gokora yani gotakere gokine rituko ase rituko materi kurulitanga litwale gochaka somo chakano ndu atebete nga amariko na erete nga ekero omonto akwegena goikarorekane ngoyi no mwegenwa goika matunda tokororo none kemungo kerikia Yakobo ibere kemungo kia 17 no tokora ndo mutumo koiga getubole gotoro kikerenga aso kwegena kabisa kwegena ko gotaringa ne feeling na kigutakire kobe bono kororekane na kigutakire kororekane gekogera to basa gukwaranga no nkwegenete busaigo gusaye gweka tuigunga bwegenete netakire okwegena oku kweorokie biamono Yakobo ibere gasiel kirigia 15 ibere oteba igana boigo no kwegena gwoka gutari no gokora ni gokwete no ase gasomena 18 ande go somonto na tebe aye nore no kwegena na inche ninde no gokora ni muiranirie nyoro kyukwegena kwa gutari no gokora na inche nkworo kyukwegena kwane ase ogokora kwane amen wonoga noga ari togotengana ki umusumbu Nyasaye tinkonyara gukira nintagete mbatebi oborori buri Yesu akorekeke ankoreire abantu ba Nyasaye baigwa abantu ba Nyasaye batebanga gaki woitera se chinguru chia Kristo Yesu
ekera abasomba bali banyasaye bachetiga ntwaroche okoboko kwararia egekoneki nyasaye okuna kukwegana gwaitu gutakeire kobe kore moyo abo bagoteba agukumi na sayo goteba nga okwegana okwo kora kwaneke nga nore na korokwo gutabwatia matunda gutari koreta ebako esiko ase Kristo Yesu okwegana okwo nigo okwete Morisia togenda gutumuka lakini kimwe getingo batingesoma na bere biasa beso imanyekane nga okwegena oko nyasago to faith yekurase ntoki asa na ndi gwetiro kwegena na kwa gatnyoro mabwage ntoki bwakale aba beso ibere isano na irenga na iseto lakini andu Morisia ekungukia barumi nkiabwate ngane ngia kirage nango esoma gatukorta ndo gutumuko ementre ntukorta ndo gutumuka 12 iseto egoteba iga na kia sobuya na etwe nigo ngotebia kiro muntu oyole asimule tabaisa kweneneya as era umonyene asibirengeli byae kubwabuna emugwenerete kolengerelia kolenda be nebirengelio ebironge kolengana buna Nyasaye aire kiromonto ekerengo kyukweye eyo nugukurerwa kwa bene asabantu bali babwato kwegena Nyasaye abekire nsemo akubakurera na kubamonyerera na kubaeresa nga muntonde tabasa gutware kerengererio tyukwenene nataka iliete lirikwe na marika manene lyo wekinia narangeretie omusombo Nyasaye ukuriku wako ekero twabwato bokongu agakora masabo nanda so ubwanchani bwa Nyasaye Nyasaye akaireneria manganari bono wakoteba nga tari igorioka na bwenetie abantu gete tari igorioka inche na mundangerie birecha onkorusi inerensemo yane bono abuno nataka enganeye tonyebwate mono tubengana ki gaki montonde kwensi asegatie ino tabasa gutwara ibirengere byo kwenenei kurende ekero na mutumeke kurende ekerare are kanye obonene ne chinguru ne bako nesiko ire na se Kristo Yesu amena mbuya mono tetukano utumoko kama ngana ina maritokerage lakini ngo kwegena tali feeling ustali okweigwa okwegena nekegwa gikurwa Nyasaye kuna twasoma gitabu gilikia ba Efeso lakini andu gwetani go okwegena nigo gwanja Nyasaye koraki onyara kubaka gutumia umurikyo yomo ase gitabu gikuruka conflict and courage agateba iga ninki okubalerwa oboronge ase nchira yo kwegena agateba ko kubaruwa oboronge ase nchira yo kwegena no gotiga no gwekanya Nyasaye atachere amakuru waitonse ase bumbi nekera atachere ebikoro bitonse ase bumbi akore kerito tanyare ngentu kige takunyara ngeringa aleto gutoleka asamagimaito egero kwegena witugukine wikatomo Nyasaye gentoki libaga egero libaga anyare ko bakago tokonya tokine asobugima bweke mwika mwancho muri lyo gutorigeria singa ke abonega na muri tiko tenga mangana nigara mange kirage tware ngo kwegena tali okwigwa tware nga Yesu nkoraro kwegena gwaito tali goli yoka abantu mbatakitebikore banyako bakumanyanga okono kwegena mubasa gusukare ntoche bonega turigererie ine emewekano nero y'abantu begenire madento te y'abantu kistori busa bantu mbali bakoreki begenire ekatonyera abantu begenire bono tumenga na bantu bekunyaka tutwarage ntoki okwegena tobasa guskare nubate bali kunga kresimi tobasa guskare nubate bali utumechi message na ndrende message ya una na wago taibu iraiga like message kwenda nege ntokiri tokora teko ligire message ya mwanamboka na achaji jingi ucha kumulikira teko ligire message ya innocent ndikire message ya mangana ye Biblia suseniwa Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Je,
una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeliberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwenda university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wona yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyonde orenge kwenda kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Asamange twakirisimia namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichibulio gukora chingatale ichiobutindu. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli
Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Eye Nensoko TV. Uboroso bumugusi. Mancho mureri ngwa kambia mona singe ncho tasu kogenda tutubwatiga sen Soko TV ekwereke na TV ne chinyinge osipite sene bingo na kwabwatia kulindu gwachora koba ime yen Soko TV mbia mono Mama Ruth asogo tubwatu katenga happy Sabbath from Amariba watching live and following niko ndani pamoja hadi tamati mbia mono abantu bange kibande mudogurunga Kurumagombo kesi baadaye tetari kibande kesi baadaye ene nguyobo kima Kurumagombo town atabambiamo no atubwatikira gerene mwarumo chango oyo nero tubwatiga kali kurunga Kefaso nonsongo kurwa Lanet na kuru watching live mbyamo nabantu baito abana kurwa singincho yo kutubwati tali yaboka na ndabande batubwatiriga noyo kurukuna kiga sobwa ngomono ngokuna chimese chinkenkega asingincho geralinga na nyo ali baka kirage uyo ndega nere otebire ngakia kali kurukotanga very important bangere clear Samuel Mosinge perfecting kinda niko ndani bro na fuatilia sana tena sana mbarikiwe kweli kweli mbyamo na yaso kutubwati kinda gabu nyaramba sito gabu taliare kabisa unanga Naftali Kibagende kurwa Lioma Church abasomba happy Sabbath gutwaro kwegena weikomanye orore wosoiwe egento ugwetengana dabire gutwaro kwegena litangani ata wikokoreki omanye nayo kwena okoraki kokurwa ilya kabiri orore ngana inabera abasoko banga tereigweka lakini nimate njiranko ebeka orore gosoiwe egento twasoma Yakobo 2:17 twende 18 otanga ngorokyo kwegena kwao utabwate gento kibikoro na nchi ngorokyo kwegena kubwate gento ki ebikoro mora manganayo igo manchito manchuma etero mwegeni sana kende geta ikorolekana gento meta ikoroteki kerolekana lakini kubwamo no ukwegena amangana uburuti bwakare na kare tali amangana korolekana teri asma koreki kolende bikorwe binge twakorerwa simatayo gali teribya nanigete na ebekire yaigwekire enjereta kire koba nima tege ntakwanaga iga arusi erakwana arusi tabwe tabanga ngata mana igare igweke bya karoso mege glikia matendo sio matendo mitume tabglikia Yakobo ibere 18 naliyo ramanye engana iboronge mbyamo asomo chango oyo no muntu kurunga Naftali Kibagende kurwa Lioma Church mbyamo bantu bali Lioma Church bonsi bamaiga kabisa tingo soma message nkora sigekeke tigaturarigiria engane morisha kroso mbe etabukikia bakontere tangane ani mo Deacon Naftali
Edison wako ekero gosoma gitabu kiria kia Abaibirania 11 sorry Abaibirania 11 gosoma kia Bakorinto yeritang'ani 10 orocheru anu rwa gatano na gatatu otanga mang'ana ya gakoreka iria bemebwekana stokoreteki asituli tarabego nande kerogote ba kerogote bukirikia umurandia umurandi 7 umurandi 3:15 neye mokianda nere amoteba ngagentongeri kejia asese agentoki yerioba bono abantu mbaleo barenga abegeni na itokorigereria eribaturae toengo asobwenge kirage ekero togoteba ng'a abantu mbare nkigekogera twategubaria example that tubwenerete na intu twege enoku akamanya Nyasaye kare miaka 50 nomo ne 5 uchakera abo ono akamuibura no akaibura Metusera ono Metusera nero menyete miaka mingi eno kwa kama gutara no kwegena ase miaka kimie amagana 3 Abraham na tarete no kwegena no iboro mwana Sara agaseka ukwegena twate Matayo 15:2 ebibungo 20 ukwegena na kuko togwanza na boko gwanza ogoke kwa tururerwa mache kwa nyitururwa mache buyaiga wakina alafu naende ngocha turutwarra abantu bande abantu banabo mulisia ngoirasike mukibwango aso kwegena mbere akanya saike mwanse kerekia kubwa egia kain amen asoko akaberwa kirolinga nere no monyeno borunge Nyasaye akamubera kiroli aso gwancha ngende gimugia gatano aso kwegena Enoku akakanyiwa tangirore aso kwegena no kwakanganyiwa tacha korora makweli aso kwegena nu gaikire gokurerwa na Nyasaye asamangana atararorekana atararorekana asokoba namaskani amaya asare koroisia obwato oinu asokwegena Ibrahim akaiwira Nyasaye abuna bantu nakwano mulisi batali bake amwari batali bake asokwegena gento kenekerega batanga okwegena twamanyire bora nintwe okwegena twamanyire nga ensenigo yatungitwa sichinguru chiringana rya Nyasaye mulisi kali muntu bono Enoko okwaniru Abraham okwaniru bono yani asokwegena gwaito Enoko ekeratara na Nyasaye igamurigireti litangani etote biringa twerigererie akerigereria tali bobe bono ngitwasoma nabo turamanya Nyasaye turi miaka 65 yeno kwa mumanyite Nyasaye karoma gotukombwa tindaika 65 muri strike miaka 65 na ende bono togenderere gutara igo because lesson ye gotebanga having faith elinde na lituratwara obwamate togendere gutwara obwamate ogukina no obwamate bwaito na Nyasaye igo okwegena ngokonya kuri elinde kirengaki abantu aba bonsi ba kwanirwe ase Biblia naga niyo nsomere Abaibirania 11 ekebungo 6 ase liogi na sogokora egoteba ng'a otabwati okwegena tekonyareka mugwenere Nyasaye amen igabono ekero twakurire igo na kino ane lesoni endete goteba egento kiragera togendere kweyana no kwegena naende abantu aba okwegena waito goikato tokore action
igo koirorire action kuika bigende nebikoro byeto Memo no Malaysia soko bekengane bia otoire abantu bali batware to kwegena asamariko naende no ni tubona twabalirunga nabo twegene to Malaysia mantu basoko bali boka tugetenge ensenigo ya tongetwe na Nyasaye asama tukatano nabiri nande gaye tongete asogukwana asokwegena nande gento kende kitangutangana bashiko borora kinyasai na bago tokongia tunyako batogutinga sigento ki asokwegena nande gento kendo Malaysia abitebaga ngabona biribya tubiko kwegena gweito asenyasai ingane ngia kirage ando bana gukura ni ngane mbou bona ine mbou kweruka otabu atyo kwegena tokomogo kingo Nyasaye no tera mna kwaterire nurandi buna kwarandiri aketubwa cyo kwegena tokomokingo ana tokomokinya Nyasaye tokomusanya to musanya Nyasaye burutubwa kana kalembo kale biki Mboyo. Malaysia kwegena kwa Yesu Kristo Ekerto kurigeria okugena kwa Yesu Kristo menta sini asimigweka neyo kwegena ase kiare keiga tokurigereria tokurigereria kabisa tororengo kwegena uko kore chitofauti na kiogo tokonya mate nonya nase kwegena kwa Abraham asobwango Malaysia egento kego tokonya mono tutware okolemerera amina ase safari ye okwegena kuri kwaroreka ase Shadrach Meshach na Abednego was a unique faith kuri kwarengenga nonye keri tugosa bantu okonyo bado itorase Kristo Yesu amina batebetenga oso kwegena kwabonga nonye tago toturie kurwa seriere ryomurero intuna baye tugutigara koba bona sikiareke nonye tugosabege ntugete Kenya arekane tugosabero burweire tugosabera indu bado na bango tokoba abanyasai bona tocho kwegena kwa Kristo Yesu muzika kugona kweno kwa Kristo obiko gwatanika koro igatio kwegena wa Kristo no kumwegena Kristo amen bono kumwegena Kristo na ukorio okobwatana na Kristo lakini okwegena wa Kristo nataka tokorigereria buna marikare ekero Kristo achete buna emboria asobwiko bwense na kiare gokora na hindu bono tokore boigo bone kera ikaransete chinse chiga ase kerego kiobone na soko boko kwaborio agendete gutosabira ninki agokora engakieria ekero Kristo asta sobwiko bwense tosome ase gitabu eke kia Luke 23 verse 26 Luke 23 ikibungu kya 25 nemo nande nturigererie egitabu keri kia Matayo 26 na 36 Luke 23:26 Luke 23:26 toje Matthew 26:36 ansome Matthew 26:36 ikiwezekana toikena bakononya 22 na ibere teote baiga 36 nande Yesu akagenda na barubwo gwika ase akorukwa Gethsemane agatebia boroki ubae ikaransa ekero nkogenda ali gusaba akaira Petro na abana balia bazebedi babere agachaka gwichana na gwechanda muno eli akabatebia omoyone nole nobururu obonge nonyango ikogokwa ikaransa mulende amona inche akagenderera ake akaiwa akawa maumama agasaba tatone onye kunyarekana tigege kombeke kerusiwe asende kolende tababuna kolende tebabuna nyanjete inje kolende buna bwanje tae okwegena kwa Yesu ekero tukurigeria kefungeke na kinati ekagotebang'ana ki itukurigereria Kristo Yesu riria achete buna emboria naende arenge mwanyabanto emia asemia niga arenge Kristo Yesu emia asemia naki ekogera akogenda gusaba ensa sensa nere Kristo renge
lakini ase eng'encho achete buna emboria abwate omobere omwanyabanto akaba gakomotegemea tato itore igoro ere nere ari gosaba kere tageka inki bono tegotoretera ebiche ene riri egotoretera gocha store okwegena kogwa Kristo Yesu tunyare koba tokoba ase Kristo Yesu ase kere ngaki getuna getabu gerikia John 15:5 gotanga abide toba ase Kristo Yesu ngaki ase ngaki Yesu oyoiga umusombo Nyasaye oyorenge Nyasaye omonyene lakini akaba kakorikia oboronge bwa Nyasaye naende seng'enche bwatamanyi ngano omobere omwanyabanto agatwara oboro buria ochungu eria agateba nyende yanyarekana gekombe gekore kieke keng'etere lakini tari buno okuganikwane kore lakini kobe buno okuganikwa kwa utatu matamangana ayo musumba abasumba ba Nyasaye na bari batorigerereti aya Yesu niga gukwanera ase ntubari turase sabari yoragandro igoro inga ekera renge na manyinga mwanyabantu buno tura manyinga ya mwanyabantu keri kyonsi togwetera kera bekero buna bona etere to musaraba no ndete yoitero so musaraba oyo lakini aho tebanga onyege konyarekana no gwanja kwa na bukore kokorekana buno wakore kieke watiekire kolika lakini no ine ngakieria arenga so musaraba mbaka ngakieria gotwekamo umwate nigare koteba bona bukore kieke wira Nyasaye Kristo Yesu nika mungu kerikia Luke 23:26 Luke 23 26 ekote bagachia komoira bakabwata Simeoni omukurene oyo renge kurwa borabu bakamutwika omusaraba ayubogorie nyuma ya Yesu weke 26 or 26 23-26 aigane ngakieria Kristo alikwenda kubambwa ngorora tora umutwe buna Kristo Yesu abugoliti umusaraba naende tukarora Kristo Yesu kagotwikamo yani ukwegena okukwaye egento abasomba ba Nyasaye nataka turigererie ukwegena okukwaye ina kikwarenge ogokongu angananaki kera amangana ari gwetera yarenga makongu ari gukwana rieta ryangu ya Nyasaye bono oyiro gukwana rieta rya Nyasaye oyiro komotega me rieta rya Nyasaye Nyasaye nando okorete kieke orenge bono njamo naye no ori otorigerete asembe nkarenga tokumukwana rieta rya Nyasaye ase eng'encho yokorimukirira igoro ase eng'encho yokomwaribaga ase egento keri togokora Nyasaye origereri none kero twakore usino gosaba kwa maragoba utokoenda ase chitoro oyera akagenda getesema no mugondo orenge bwa mateso sana akagenda nando ubwate chinguru cyo Nyasaye lakini agasava mata mangana yandi kenenche mono ninche arikera monaye nga togenderere kwa abide ase kwegeno kogwake togenderere kubwatana na Kristo Yesu gakio mwali nsomere John 15:4 John eyo ase kwegeno kukwae bono buna twarore buna akorda so biko bwenze nanda ikaransta se kero kyo monene bono iga kiaburio agotosabera nero nogerio ito monene nero musabiri ito monene ase kero giata to tore igoro nigo agototebi bono tobwatana monere ase kwegena kwae tebaiga menya meane na inchi meino munoro sagia rutanyare kwama ruoka oronyene rutabetime aso musabibu naboigo nainwe mutamenyeti meane gukina aso bwamate bwangu bwa Nyasaye bono rero twari kurigere nande togenderete tutarakora twikiranga no mwerio etokurigereria okwegena ase Kristo Yesu ngakitura amenye ase Nyasaye nande tokina ase Nyasaye Yesu oyuro musaberio ito otebire nga tomenye ime yaye nere abe ito intuto nyare kokora manene nande ndokine lakini ayara nyare kokorekana tari indutura akore Kristo Yesu oraya kore biamono omwancho murigereria engane yabekirune chinguru mono igotogote ngokugena kwa Yesu no kwegena ng'ando nsi
aliyogwetera omonene nare in control monene agoreki nayabuye nakio tong'aki abantu banyasaye asing'aki chiomoerio nigo baratwara okwegena kwangu kwa Yesu batwara okwegena kwa Yesu naende barende amachikang'o Nyasaye tari boigo asa abantu biching'aki chiao chiomoerio bono okwegena kwa Yesu nokomotegemea fully yani nokoba ase Nyasaye kabisa ng'anero rakoreki nere uratubwire mwalimu wako gwateng'ana yo mwali okwana okoyasoma kogokora gwateng'ana yo oramente omwali ng'ana yo mwerio igegoteba iga ase ikeye ngima twarorire gotwara okwegena okwegena nigento okorora egento otarochi lakini nobwate okwegena yayo naende okwegena ogogotwara amatunda amaya naende okwegena igogwachire gwetera oboroso bwa Yesu Kristo erinde twanse okwegena kurwogoke munentetere yomo sabisabi mpaka yakina yaba omotomo nene naende ase okoremererania na ase okwabirana na kubwata amachika Nyasaye Nyasaye siseni mbia mono wako ase ng'ana yo mwario eng'ana yo mwari bono morishe kero gwasomere quotation etwale konyara goto gokurerwa ase okwere ng'ana yo kwegena na kito kubwata na Kristo Yesu no twasoma kuri tabu kuri ya Yohana ninsome gotwara okwegena kwa Yesu na kumutwara Yesu amenye ime yaitu nase igo okwegena kwaye komenye ime yechinkoro chaitu ekiagera Yesu nero boroso bwekeene bwokwegena waitu amina yani nonyene second ye muri turamutige none asinini urumaya gaige bitu akore goso ase twa beira mona Kristo birabe busa une wifi era butuke kende nkeyo oranyara ko go access Kristo Yesu tobe ime yaye nerabe ime yaitu byonsi nyore ko bigo korekana serie tali yaye amen tomenya ase Kristo no boboroso bokwegena waitu kirarenga sogotemwa akamotegemea fully Nyasaye na intukere turasenseye tomomenyere Kristo inerenge nchokoba nokwegena tato itore igoro tugiritalia ulisikwe mbia mona asinge ncho wanje kwanga tonyora ringaniria siri tukuria rero mbia mona so wanje kwao nga eikere astokunya kabatoko baba igeni kubwa mona isabari yorogendo rweiguru mwancho motegeri mbia mona asinge nchama ngana yo arabensemo yao yobugima wow abarimu mbia mona asinge ncho yogucho mwalimu waro asiri tangani wako biyamana sogocha mwalimu Jefferson biyamana sogocha nyasabe na nyasaba gatekera twarandiri njiri entosira na intonya robo mabwaka nakare lakini biyamana mwancho motari ya sogotara na into kurtwa chagete kweka twikire chinga kichi matama tukayo mwalimu Jefferson abantu bakogwe bintu bikibike nabyo konyora na YouTube kuri tubonto bokoboke Espanya gotegera teko banene mbia mona so gotegera ngike gyonse nyasabe amonaye lakini mbia mono director Zack ne timu yao asemere meme yamanya kwa mokora ensoko yaikirira abantu asinchirire nki nyasabe kirira abantu gwetera ensoko TV asinchirire nki ya kigima nyasatura nyasatwagate nyasabe na amona intwe nyasato sisini nyasatura bili obosibwae nyasatu etiare na mangana yo mubibirecha egere tumere na ndiri tukulinde bunera mogoki sabatengiye amasiseni kirage naende gende kubwatimiro bili tukubwa mono amatera ari mutu yao siseni teto sabaso gukora ngobori wakunyaka bakugutsabe tusabe nyasawo mwanchwa twawakere mbia muno sesenia egeteseni kigia nsoko tosesenie twaichinguru twasomire nga gwetera oboroso bwao ntutware okwegena okuya
erinde kerukwirani ria kabere onyora okwegena oko moyo kore seseni aba tegereri bonsi seseni ensengima Kenya yaito neme bange ndi yonsi ere musio yaito aseriete Yesu Kristo mubore twasabire. Amen.